Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mereview sebuah alat penjepit mata gergaji spiral untuk scroll show, karena bawaannya itu enggak ada ya untuk penjepit mata spiralnya. Untuk pemasangannya, pertama-tama kita lepas dulu penjepit bawaannya, pin blade-nya. Setelah lepas, kita ambil bautnya saja sama itu ring itu ringnya. Kita pasang untuk bagian atasnya, kita pasang dulu. Ini sangat mudah ya guys untuk pemasangannya. Jangan lupa dikencangkan ya, sampai kencang. Kalau udah cukup kencang, oke, kita lanjut. Sekarang kita akan memasang untuk bagian bawah. Kita buka dulu itu penutupnya ya. Itu tadinya ada penutupnya, tapi saya udah buka. Saya lebih suka nggak pakai penutup, jadi gampang untuk dibersihin. Ini karena ruangnya sangat sempit, jadi kita perlu hati-hati dan sabar. Oke, kita lepas pelan-pelan saja. Bawaannya kita simpan dulu. Oh ya, sebelum kita pasang dulu untuk mata gergajinya. Untuk mata spiralnya kita pasang dulu. Soalnya kalau kita pasang penjepitnya dulu, nanti kita masang mata gergajinya susah. Soalnya ruangnya sempit ya guys. Jangan sampai salah pemasangannya. Jadi kalau tangan kita gesekkan ke arah atas, itu agak tajam ya. Jadi yang tajamnya yang ke bawah. Jadi kalau kita gesekkan tangan kita ke atas, itu agak berasa tajam. Kalau yang ke bawah kita gesekkan, itu loss. Oke, setelah kita pasang kencang, baru kita pasang ke mesinnya.
kita pasang mata gergajinya yang bagian atas. Ini sangat mudah ya guys untuk pemakaiannya. Bagi yang ingin membuat sendiri, tinggal cari aja barang-barangnya itu siku L begitu, terus baut. Bagi yang mau cepet, mau pengen beli, boleh, saya udah cantumkan linknya di deskripsi ya. Itu ada di Tokopedia dan di Shopee. Saya udah cantumkan di deskripsi. Sekarang kita tes untuk memotong. Saya di sini akan coba untuk memotong busa Eva dengan ketebalan 30 mili atau 3 cm. Ini busa karet ya guys, karet spon Eva. Kuat ini guys, kuat, dijamin kuat, karena penjepitnya ini benar-benar kokoh. Sekarang kita tes untuk multiplex. Kita bor dulu. Kita tes untuk penggantiannya, karena ini penggantiannya tidak memakan waktu, jadi lebih mempermudah pekerjaan kita. Oke, kalau yang pengen buat kerajinan yang di tengah-tengahnya harus dilubangin, ini cepet ya, bongkar pasangnya cepet. Oke guys, sampai di sini dulu video saya kali ini. Semoga bermanfaat dan semoga kita bisa bertemu lagi di video selanjutnya. Salam berkreasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.